Bini dukan ka bo. Abo ani dadani Surojni bini nogo bo dada bara tiya tongo. Saka o hwnkhe obo tongmani. Ani tei kisa ayang bo tei kisa dukan tongo. Abo bo khe. Dada, saka o hwnkhe obo Gairing restaurant tongmani. Ani bhatijani. হ্যাঁ? ও, দিয়ে দাও। Bini bo charita sob. Ni kaisa, je bank boy to bank boy account. Photo, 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 photo. Obo chini borok mang, obo joto. Obo chini side o, obo chini borok joto. Joto, joto electric ni wng manwi mang oro. Mungsa bo kwrwi khe. Gas cylinder ni boi to ya. Abono ta. Hotel, hotel. Borok muchungwi phaikha. Chini borok no ta. Muchungwi phaikha, muchungwi phaikha. O nala bridge o. Chair kaisa mani kiri khe, chair, chair. Oroni gas, gas duita cylinder. Solar rok joto twrang baijak. Omo pala rok kwtal. Kwtal mang di bo kwtal. Abo beklang khe sara abo sai ha puri khe. এগুলি সব পুড়ছে না? হুম, হুম, পুড়ছে। বাহ, বাহ, বাহ। বিরাট ক্ষতি হয়ে গেছে। এটি তো লোহার দিকে এলিগা দেখা যায় আছে, মানে যে, কে যে সেবা পেছন দিব, কে যে Satjona ba aswk laina bo. পুরানা হইতো না, এই তো। আমার বাবা এখানে 50 ইংরেজি যাইছে। হইতো তাহলে। Beauty parlor tongmani. Godown ni. একদম পরিষ্কার, একটু কিচ্ছু পাইছে না, ঘরও শেষ, বিল্ডিং একদম পুরা পাল্টাই দিব, একদম পুরা শেষ। Swnamnai tongo. Hingke duar kosa sojak. Hingke sare thik obo sanja jora hingke siri phaikha ta. Phai ano sapaio. Sabo oro dokan de. Hingke no ang bo kiriwa ang chwrai bo kirijak oro bolong pai kha kisa mani. Nwng si malik. Totally baire kha na. Joto kire tang jasi baire. Bok thik thik ta. Taule ram khawi. Twi bo thangkha ta. Puila chwng ano nongni kok pirnai rokno puila ani chobani chibai. Hwnkhe tei tini oro phai nok phaikha, 23 tarikh o je gothona, abo birat gothona wngkha. Abo kunu wanjwi Tiprasani kok proshno ya. Wanjwi rokni bo thangkha aswkno, chini borokni bo thangkha, chini borokni khe maratmok bhabe thangkha. Abo simahin, jemon Ajit Babuni nok, bini duita dokan, birat bhabe khoti wngkha. Tei baki borokni bo kwrwi twtwino dokan tisamani, abo bo ses wngkha. Abo protekta borok, chini borokni dokan no kaisa phano kwrwi kha, joto ses wngkha. Aboni pore chini a dino lama kasunai, oro o para o, Prasanna Chaudhary para. Prasanna Chaudhary para o phai nai phika, bini yakungo guli nangjak. Hwnkhe bono chwng bibhinno dhoroner chubana hini kok rikha, hwnkhe chwng chuba chubanai. Hwnkhe ang bishes kore ani CEM, chini ADC ni CEM no ang koinai, bono special bhabe alada kisa rang chubai da mano hini. Ang khe sombar o office thanai, sombar o office o ang kok salainai. Ebong bini obo nugwi ang belai khaka, khaka, tang hin borok munisu no hai khe khainai ya. Obo tam hinkhe tam hin sanai obo. Chini borokno naisik bo obo kokmani ba. Hinkhe aboni bagwi bini yakungo nangkha, ebong bo tabuk khub obostha kahile tongo. Bini sir kongsa chokha, bekereng phatwi guli lai thangkha bini yakungtwi. Hinkhe oboni bagwino ang bono susto wngthun ebong bono bwswk chubai man chini ADC torof hoite bono ang koinai, bono ang bwswk chubai mano ebong chini sorkar bono bwswk chubai mano. Ar protekta dokan no khamnai borokno bo bwswk chubai mano. Tei kwbangma borok khar tongnai borokno bo chwng chubanani bagwi ang sai kwlangkha ebong borokni mungwi bo koktun swiwi borok chwngno bera thung. Jehetu phalnok khamthaka, phalnok khamnano swnamnani bagwi borok je khe phano aboni bagwi borok kok swiwi, chini kok borok bai swiwi no rithun, chwng abono yachaknai. Aswkno kok, jotono hambai, bo kaham kwrwng wngkha hospital ni, Khulai hospital ni kaham kwrwng kiphil phaithung. Aswkno ani bini thani kobokmung ebong bono ani wngkha hambai yaphari ani o kok oro thaini samani pairikha, jotono hambai.